Masz to do ciebie! To jest to! Ja on jeszcze budu myśleć, że mam Brazylię, wiesz? Halo! Policajci, wejdą? Jedziesz, policajty, Wejdą, policajty idą. Idę, zadać to wszystko! Wszystko! Mieli kulturę, nie? Nie rozumiem. Dawaj! Ja widzę mu! Nie liczy to, bo nie ma to chodziaro. More chodziaro! A idę! Jak to jest pojaro! A to się rozumiem, nie zamrú! Jeśli macie nie widzę, to chyba nikt. Dawaj, mi temu. Tam coś ma jeszcze, druk ma też. No, też też, hej. Też ma też i zruchu. No idzie się rozdaję w pałku. Ja mi temu. Dawaj, pli pomału, Jaro. Idę. Co robisz, hej? To przyjemy, dawaj. To przyjemy, krótko. Dawaj, idę. Dawaj, idę, trzyma. Utri je, Jaro. Utri je, tvoje mesto. Ja ne možem odlaziti, tebe sam sada. Ja vidim da budu Dawaj, odlučno. Dawaj, Jaro, daj mesto. Eto, ne može, onda ništa. Kjera. Zavedaj. Gdje se daj? Od unutra.